น้ำยาล้างจานไผ อย่าได้ถัดมาเด้อ น้ำยาล้างจานงามๆ หอมๆ ตุกนึ่ง 20,000 ถ้าว่าลิตรนึ่งจะแม่น 25,000 ต่อลิตรนึ่ง สั่งได้เลย สั่งได้เลย มีพร้อมส่งทุกมื้อทุกเวลา Tshuaj ntxuav tais diav, cov no yog xab laim ntxuav tais diav, yog tias leej twg xav laib no ces xaj tau na, kuv muaj phom xooj txhua lub sij hawm txhua hnub. Yog hais tias leej twg xav laib ces kuv ua tshiab tshiab xa kiag tuaj rau tus ntawd xwb los kuj yog laib thiab. Es cov ntawm no ces hnub no yeej muaj tsw tas li los muaj tsw lawm thiaj li ua xa tawm na. Yog hais tias leej twg xav laib no ces tham tuaj na, tham tuaj kuv mam li ua xa rau nej tshiab tshiab tam sim no. Kuv tseem tsis tau xaj cov poom, yog poom ntim xab lais kiag na, cov no tseem yog poom rau dej haus tej ntawd xwb los nws kuj yeej zoo siv ib yam. Yog hais tias koj xav kom nim no txhob los ntau ntau no ces koj muab hau riam es tho saum no ces koj mam li nyem nchuav tawm xwb na. Nyem nchuav tawm xwb los nws kuj yeej siv tau. Ho yog koj tias qhib kiag lub hau es nchuav no los kuj yeej laib tib si thiab. Xaj tau na, saib leej twg xav tau, leej twg xav tau ces tham tuaj rau kuv, kuv mam li ua xa rau nej.